Abana mbarenge gwaikire baba? Oh, nambwete abana mbatano abwate. Oyo ntwengerere Saturday eyemo ah, Kebute Primary. Mbuya mono. Nki ore ase echiro? Etreasurer. Kaba omwegenu. Eh, naende nokwanywometwe iga? Bwogo ng'are. Eh, Beatrice Osoro Inki ore baba? Eh, nomong'ina bw'abang'ina ere timomanyeti buya, igo tinkong'ainereria. Ah, momanyete oyo? Naki momomanyete? Eh? Ma? Mandera? Enchome. Omonto omokong'u sana. Eh, korwa ng'umbu aiga. Anawakilisha walemavu. Thank you. Omong'ina ng'aki okorokwa aye? Florence Jakim. Jakim ororia oyo? Muratemo moina? Okay. Eh, oyo Florence Jakim. Nimomanyete ere. Seino nararia? Momoremba, Nyabaro. Okanywa omokoro kaye gochia insa? Oyo mwana. Okay. Omanyete gaki tokonywomerana netorang'e sana. Eh, Peter Nyang'wara, committee member. Chairman Eric. Nabete adapted in na boda boda, one of the boda boda members ase echiro. Thank you. Samuel Makenya security. Security Samuel. Eh? Oh, oyo nere nere mwaye. Aye mbuya mbuya ndoche mbuya orendete omo- omokungu oyo obo. Mbuya mono, thank you. Abanto baminto ntete ntebe ebinto ebere, kiagera ninka. Ah, egento keria omweshimiwa ah, John ateba, rero marogoba, baria mokonyakoni, oni, rero marogoba abanto nabo bakorigerwa nonya na obosi, bachie koansera esuguku mapema. Toigwanaine? Igo etimu yane ngocha ere ebange abanto ng'ora, mobase koreta ebinyoro ekenyoro gionsi. Ng'ora igo, abanto banyore obosi, bamanye koenda nka. Egento gia kabere ntagete go confirm, echiro eye.